Bangun tidur istriku tuh batuk-batuk. Sini tuh kerokin nih udah batuk kayak gitu. Mau dikerokin? Hah? A few moments later. Halo, selamat pagi semuanya. Ini masih pagi-pagi, hasilnya ngantuk. Ini istriku teh batuk-batuk terus. Jadi aku mau kerokin. Semoga nggak kenapa-napa ya. Ini aku udah ambil minyak goreng sama GPU campur biar hangat. Tuh kalau kayak gitu nggak batuk nih, tapi kalau duduk tuh kamu batuk deh. Ini kamu bener ya, jangan lari. Gitu gimana? Iya malah gitu deh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini tadi kamu kalau mau tiduran tuh batuk terus. Kamu kerja dulu, batuk gitu. Makan kerupuk nggak sih? Tapi batuknya udah berapa hari ini? Bisa batu. Pendinginan batuk. Kan biasa pagi-pagi banget mandi sih. Biarin. Pagi-pagi begini mah kerokin sendiri. Mau tukang pijat mah bangun tuh pijatnya. Tuh. Kayak di kampung banyak suara ayam. Ya, tapi pegel kalau ngerokin yang kayak rematik apa samurat. Pegel gininya.
tiduran kamu nggak batuk, tapi kalau apa kalau duduk atau ini aku batuk. Tuh merah guys, merah. Dikit-dikit kerok, dikit-dikit kerok. Yang biasa bangun tidur teh mandi jam 3, jam 4, setengah 5 mandi kebiasaan. Sekarang jadi sering masuk angin. Uh, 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 uh. Banyak amat yang punya ayam. Nah, sakit. Untuk foto.
Angin. Malah tangan tuh pegel ini. Pegel guys. Yang rematik asam urat. Jadi yang mijat pasti pegel tangannya. Udah pegel asli nak. Pegel banget jam berapa sih? Jam 5 lebih sedikit. Ya, lalu oke ya, bye bye, selamat pagi. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Thank you.